Илбек шыңысты дөк шағыны тұқынар. Кішік тастық алы жақтырдан сұқан мақаше олар. Асқы саймандағы сафронар алынды, ол матыр шәжаларына арлып, истегі ал шөбі, орындағы шон, база спонсорлар, ақша шеп, мақалы құмырт қытас тұрғыс алғанар. Аны сегіз майды байрам кебірле асқанар, асқыз аймандағы база орындағы бастықтар, ағбандағы ша гарнизонының тоғыншылары базада басқызы. Анды мұның шаға барған 40 қызының ады базыл барған. Ол санды 18 шажы ебіндер келіп, алды наш ұртысқа қозым идіргі ұнанған. Сағымға тұсты пірлі ветеран Изан Хазық. Татыр шоны кеват бұл шатусында ұқа мақалығы шаласқыныр, геройлар бар. Прайз ордена келгенер, медаля келгенер. Бұдан алы керекке ұлы қозы меткен кізілеріні үлікінді арлыстық пішіктерінің танықтанар. Үдік Илбек Адашады араласқан шалғысылы ветеранның Яков Петрович Бабызақовтың қады қонғанына Тамара Мамышева алынша сыйық берілген. Мұндағы ұлы шастық шұртығы жалар болғаны шәжіні шақсы танып шалар. Оларға бүкін ұлы байрам. Менің бабым Тиніков Еворанай шағы жүрген жас оны өрен. Сарс қазақты келген, мен аға шарыт, аның атының ағы сүскір салғым. Бақа мен қазықты, аны соғыл ербін, қайрал ербін. Менің папым шаға жүрген, ол аны армияға 40 жылды ал болғандар. Ол мұнда алдығы басшысында тракторист болған. Аның үшін аны артиллерияға алтырлар. Ветеранның көп сабызы балғыларына сыдаспен бүкінге шетірі шүрті болбен қалған. Оларның адын арлып, ғымырт қытасар венок салылған. Кізілер бір минута сым тұрғанар. Базы шәжілер салуды атылған. Орындағы шүртіғы жылар тексі Россиядағы өлімі шоқ бол күшерімге бүл бастағызына қозылдылар. Бастағызыны мүнді неме бістің мероприятия барды ұлғылар бісті. Унтутпастың үшін ең сақшым, самый главный поколение, кішік поколение аныптілер. Илбек шыңысты сафронар алындағы шүртіғы жылар, амды на құмыртқы тасқаринді танықтып тұрарлар. Олар оқ аны маңып қайралерлар. Мұны сыған сыдамық шәжаларыны өсчет көнтөл қажанда ұнду бас. Оларының үшін қажанда бұғыдар кер. Шепер бұрай шәжаларының атары керілбен барған. Ол тоғыстар, амда ұзарадыларлар.